O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa tatou faitauina mai le faiga tuai. Fai lauga i lona mataupu e tolu, ae ua ou faaaogaina le fuaiupu muamua, faafofoga ou te toe faitauina. O le mea ma lona tausaga i mea uma, ma ona lava po i mea uma lava i lalo o le lagi. O le manatu autu o le lauga e faapea, taimi e tagi ai, taimi e siva ai. Taimi e tagi ai, taimi e siva ai. O le taimi o lo o talanoa ai le, ma, le matua e mafai ona faapea, o le season, pe faapea o le vaitau, po o le vaitaimi, po o le faataamilosaga o ni mea o tutupu i le olaga. Lea e i ai faamatalaga ma faaupuga, o le aso ma le mea e tupu ai, o le taimi foi ma ona suiga. Pe faapea foi, o le fuata ma lona lou. E pei e faapena se ata o lo o talanoa ai le tusi lenei a le Failauga. O le tusi lenei a le Failauga, o le tuufaatasiga o lauga a le Failauga. E le o mailoa po o ai le Failauga. Pau lava le mau lea e aumai i le tusi, o le Failauga o le atalii o Tavita. E manatu nisi o le Failauga o Solomona, aua e leai lava se isi atamai e sili atu i lo le na faamanuia i ai le Atua i le meaalofa o le poto. Ae manatu nisi, o le tusi lenei a le Failauga, o se tasi o tusitusiga ua lavea i lalo o tusitusiga a le poto, e aofia ai ma le tusi a Iopu ma Faataoto. O tusitusiga e faasino i aoaoga ma le poto o Isaraelu. E toe iloilo ai le mafaufau faa-Teuteronome e faapea, A amiotonu ma faia galuega lelei e faamanuiaina ai. Ae a agasala ma faia le amio leaga, o le taunuuga o le malaia. E foliga mai e au le tusi o Faataoto i aoaoga faa-Teuteronome. E faapei ona iloa i aoaoga a le tama i lona atalii. O le faia o le amio leaga, o le taunuuga o le malaia. A o le tausisi i poloaiga a le tama, e faamanuiaina ai. O le tusi a Iopu, o lo o fesiligia ai le sao atoatoa o aoaoga faa-Teuteronome. E taumafai lava uo a Iopu e faamamafa le aoaoga faa-Teuteronome e ala ona mai ma maua Iopu i mafatiaga, ona o le agasala. Ae finau atu Iopu, e leai se fesootaiga o ia mea, aua e leai sana agasala. A talia ea na o mea lelei, ae faafefea mea leaga? O puapuagā ma faigata, o vaega uma ia o le soifuaga o tatou ola ai. Ma o le gasologa o le soifuaga e pule aoao ai lava le Atua. E faapea foi le tusi a le Failauga. E fai mai le aoaoga faa-Teuteronome e manuia galuega a le tagata amiotonu. Ae fai mai le Failauga, e faatauvaa mea uma lava. O galuega, o le poto, o le olaga ma mea o lo o tutupu ai, e faatauvaa uma ia mea. O le manatu a le Failauga, o lo o faavae i luga o mea ua ia vaaia ma molimauina. Lea ua amata ona fatufatu ai ona manatu i se solo, e faamatala ai le mafuaaga ua faapea ai lana vaai i le mataupu e tolu na tatou faitauina. E pei e tuufaafeagai manatu o le mea lelei ma le mea leaga. E faapea foi le manatu autu o lenei taeao, taimi e tagi ai, taimi e siva ai. O le tagi, o le ata vaaia o le faanoanoa ma le loto ua ootia. A o le siva, o le ata vaaia o le loto ua fiafia ma olioli. O le gagana tuufaafeagai lea o lo o faaaoga e le Failauga e aumai ai le feau. E taamilo le soifua o le tagata ola i taimi o le lelei ma taimi o le luitauina. E faatauvaa la i le vaai a le Failauga i ituaso ma taimi faapea o le olaga, aua o mea lava ia e feagai pea ma le tagata soifua i le gasologa o lona ola ua aumai e le Atua. E le mafai ona toe suia. A o le faataotoga lea o ona manatu, o lo o atagia ai le vaai faataamilosaga a le failauga i le olaga. E i ai lava le gasologa masani o mea uma, ma e tutupu pea ia mea i le gasologa o le olaga. O le gasologa o le ola o laau, o le aso e toto ai, ma le aso e selesele ai. A le ola lelei ma fua mai, ona liaina lea ma tiai. A o tagata, o le aso e fanau mai ai, ma le aso e oti ai. E amata mai le taimi na fanau ai, ma muta i le taimi e oti ai. O upu faafeagai, ae ua faaaogaina e le failauga e faaata mai ai le atoaga ma le taamiloga masani o le soifuaga. E atagia ai i i, o le olaga lenei e taamilo faatasi i mea lelei ma mea faalelelei. O taaviliga o le soifuaga e le mafai e se tagata ona vavaoina. Auā ua uma ona tuumatamaga e le Atua lea mea ma lona taimi. Faapei ona molimau ai le fuaiupu ua fai nei ma matua. O le mea ma lona tausaga i mea uma, ma ona lava po i mea uma lava i lalo o le lagi. O lona uiga, o nei mea uma o lo o tutupu i le gasologa o le olaga, e tutupu pea i lea aso ma lea aso, ma lea taimi ma lea foi taimi, ma e aafia ai tagata uma. Auā ua uma ona tuumatamaga e le Atua mea uma, auā e pule aoao ma faavavau le Atua. O la le failauga, ua ou iloa o mea uma e faia e le Atua e faavavau ia. E le mafai ona faaopoopo i ai o se mea, e le mafai ona aveese i ai o se mea. Ua faia foi e le Atua ina ia mata'u tagata i ona luma. Manino lelei, o mea uma, o mea na faia e le Atua. O le taimi e tangi ai, ma le taimi e siva ai. O faafitauli ma luitau, o taimi fiafia ma taimi olioli, o taaviliga uma, o mea na faia e le Atua. Ua le mafai lava ona suia e le tagata. Pau lava o lea ia manatua e le tagata, e faavavau le Atua, ma ola mata'u i le Atua. E fesuisuia'i lava mea e tutupu i le soifuaga, ae tumau pea le faavavau o le Atua. Auā o ia na foafoaina mea uma i lona matagofie. A o le tagata, e tatau ona ola mata'u i le Atua. O le mata'u i le Atua, o lo tatou lagonaina lava lea o lo tatou le mafaia o se mea, ma tuutasi le faamoemoe i le Atua. O le lagonaina foi lea o lo tatou faatauvaa ma faalagolago tasi i le Atua. E afua ai lea o le loto faafetai ma le agaga vivii, faapea galuega lelei uma e mulimuli mai. Auā ua tatou lagona mautinoa, e pule aoao pea lana afio. O le pule aoao lea a le Atua i le soifuaga ma le gasologa o le ola o le tagata. Lea foi e laualuga i aoaoga a le Aposetolo o Paulo, o lo o atagia i le vaega o lana tusi i le Ekalesia i Roma, na tatou faitauina mai le Feagaiga Fou. O le taumafaiga a le Aposetolo se i foia ma auli nisi o faafitauli o poia ai le Ekalesia i Roma. Ua manatu nisi o i latou ua sili, ua tusitusilima ma faamasino atu. Ua feeseesea'i i mea e ai ma mea e le ai, e tusa ma a latou Tulafono. Ua taumafai le aumalolosi e eueu ese i le auvaivai. Ua fia faamasino foi i latou, ua fia pule i le faamasinoga e patino i le Atua. Auā ua galo e pule aoao le Atua i mea uma lava. Ua feeseesea'i foi i aso e tatau ona faamamalu. A o le manatu o Paulo, e leai lava se eseesega o nei faatinoga uma, po o le a lava le gasologa ma le taaviliga o le soifuaga, i filifiliga saoloto a le tagata i taumafa, i le faamanatuina o aso faapitoa, ia fai mo le viiga o le Atua. Eseesega ia o lo o taumafai le Aposetolo o Paulo e ao ina tuuese, auā le nofo lelei ma le ola filemu o le Ekalesia. I le fuaiupu e 7 ma le 8, o lo o faapea, Auā e leai lava se tasi e ola ma oti mo ia lava, ua feola ma feoti mo le Alii i tatou. Ua faia mea uma lava mo le suafa o le Alii. O le faamamafa lea a Paulo o lo o ave i le Ekalesia i le gasologa o le ola ma le oti o le tagata, ina ia o faatasi ma fealofani ma le maliu ma le toetu o Iesu Keriso. E atagia ai lea mau o le taimi ma le ola, ma le taimi o le siva, taimi o le fiafia, o a le Atua lea. O le taimi foi o le oti, ma le taimi o le tagi, ma le taimi o le faanoanoa, o a le Atua foi lea. O mea faafeagai ua ia tuufaatasia e ala i le soifua o Keriso Iesu. Aua o lona maliu ma lona toe tu manumalo mai, ua fai ai o ia ma alii e ola atoa ma e ua oti. Ma ua faaali tino ai, o le ola atoa ma le oti, e le o ni itu faafeagai, a o ni vaega o le taaviliga o le soifuaga o le tagata ua tau amiotonuina i la le faatuatua i le maliu ma le toe tu o Keriso Iesu. Ma ua manino atili ai le pule aoao a le Atua i le gasologa o le soifuaga nei. No tatou Ekalesia ma le tapuaiga i lenei taeao, o le feau foi lea o le talalelei mo i tatou. E faataamilo pea le soifuaga ma le gasologa o le ola nei, ma e tutupu pea le tele o suiga i lea taimi ma lea taimi. E feagai foi ma faafitauli ma luitau i lea aso ma lea aso, ma tauau ai ina faavaivai ma galo ai le Atua. Aua o le soifuaga nei, o le sui fefiloi o mea e tiga ma tagi ai, ma mea e fiafia ma siva ai. A o lea ua faamanatu mai le talalelei, e faatauvaa uma lava nei mea, aua ua i aao o le Atua le gasologa o le soifuaga nei, e pule aoao ai lava lana afio. O lona uiga, ia tuutasi i le Atua o tatou faamoemoega uma, e pei lava ona tatou tuu i le Atua le tatou savaliga faale-faatuatua i lenei tausaga. Mai lava i le amataga, lea ua tatou lata ina faaiuina feau ma galuega o lenei tausaga. Ae ao ina tatou lagonaina pea le loto faafetai ma le loto vivii i le Atua i taimi uma o lo tatou ola ma so outou soifua. Viia le Atua i taimi e solo lelei ai ma taimi e luitauina ai i tatou i peau lagavale o le ola nei. Aua a faapea ona tatou lagonaina, ona afua mai lea i o tatou tagata faatauvaa o galuega lelei e atagia ai le Atua ma lona finagalo paia. O le tagata ua lagonaina le loto faafetai i le Atua, e talia mea uma, o mea faigata ma mea faigofie. E lē maua i le lē mautonu, pe suesue alofaga pe a fetaia'i ma luitau o le ola auauna. E lē mitamita vale ma seetia gofie foi i taimi e solo lelei ai. Ae aua ne i galo, e feagai pea le tagata ola i fiafiaga ma luitau o le eseese o fuata o le soifuaga. A o le tagata e ola maoti i le Alii, na te maua le fiafia o le Alii e ola ai ma onosai ai i le gasologa o so o se fuata o le olaga nei. E fai mea uma lava i le loto maualalo, ne i o tatou fao le viiga e patino i le Atua. I have chosen verse 1 of Ecclesiastes chapter 3 to be our main text for this morning, and it reads, "For everything there is a season and a time for every matter under heaven." The theme assigned for us this morning is time to mourn, time to dance. Time to mourn, time to dance. Not much is known about the author of Ecclesiastes, but many have attributed to King David, while others have also pointed to Solomon because of God's wisdom gifted to him. The author states that all is vanity, the works, the knowledge, life, and events within it are all meaningless. Despite human knowledge and power, the author reminds us that one cannot alter life's divine cycle. Through contrast, such as weeping and laughing, the author illustrates that both good and bad times are part of life and out of our control. Ultimately, he concludes that God's actions are his alone and unchanging, stressing one to live in reverence, acknowledging our limitations, and placing hope in God, emphasizing God's rule over all. This is also God's sovereignty seen in our New Testament reading. Paul's letter to the church in Rome reflects the universal rule of God, trying to resolve the church's internal conflicts where some members consider themselves higher than others. Paul stresses that these are not important in the eyes of God, as all actions that are done in faith and thanksgiving are equal to him. He is the supreme sovereign ruler throughout life, and all actions should be done for him. Brothers and sisters in Christ, this is the gospel message for us this morning. Life is full of cycles, constant change, and challenges. Times where we mourn, times we hurt, and times where we dance and happy. But sometimes this can lead us astray from God. But we are reminded that our lives are under God's sovereignty and guidance, and our hope should rest entirely on Him. We are called to maintain praise and thanksgiving, whether in times of mourning or times of happiness. O Iesu Keriso lava ia, na feagai ma faafitauli ma luitau i le gasologa o lana galuega talai. Ae le i muta ai le faaauauina ona o le faatuatua ma le faamaoni i lona Tama na auina mai o ia. O lona faasatauroina, o lona maliu ma le toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, o le faailoaina lea o lona mamalu silisili ese. Ua avea ai o ia ma alii i e ua oti atoa ma e ola. A o lea foi lo tatou ala i Malo, ina ua taliaina i tatou e le Atua e ala i le faaolataga mo tagata uma. Ia tumau pea i le Atua le viiga, le faamanu ma le faaneetaga uma lava, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.